PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan tharlevek nangji pu kachesong atum aphan raikom saikhi atum ketheng kechok pen kepaprat. Khatkhati along gari kachingkoi ajok inut apran kedam, inut areng ahu keso. Sarupathar constituency arlo prekjam adim thengpi aklimso ke-e. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini abirta angton pen arjupon ik tha. Kedamtang Paipai niphai 6 arni Karbi Anglong hempi Diphu along suluk sodak atemon kejapon. PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle serak nangji pusi Litson Rongphar lapen Angtong Ingti atum kejalin Karbi tangte Karbi pu rat thurpak kachesong ingthurlo. Laso ahut ingsamjin pen kachesong atum aphan raikom saikhi atum khangdunlo. Labangso kekhangdun ahut kachekroikre ajoine suluk sodak atomon dokoklo. Laso ahut khei lapen longri apharman kachesong kepapratji aphan pusi hele amu ajai akejoi aplo. La-anchot kali lathi charge tame pisi armu kachejeng along kedun arlosomar sarpi sarpo atum aphan anta ketheng kechok pen pekat plunglo. Chedong charkan kekat ajoine penang an atum ke raikom saikhi arideng pen areng sonanglo lapen ajahak atum ke kekat tong thekthe pen kachingkoi ajoine penta areng hu kesonang atum do-olo. Methang alongri arlo kaprek aron re pen kedo angtan pen kevang keche kebe aso atum aphan plung nangji pu ajoine longle ahemphu Karbi atum areng ahu keso avi aphik kibunang. Khei aphan kachematha pen oso chibukrai asarpimar atum kekat nang lapen areng ahu keso nang ke ningduk meme khangjanglo pusi kachesong kejalin Litson Rongphar pherangke atum athengno ningduk chepaklangpon. Chesongji pulo, ha ingsamjin pen apachesong longlo, tovar angthang ping. Council an pali longle. Lasi council ke lake itum ahemtun, Karbi atum ahemtun, Karbi ahem. Hadak itum ajo porphai sinoi, jat apor itum damji hadak itum hem chedam longle. Itum jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum ingsamjin pen, ilitum akemang, ilitum akar-i jongsi council along anta pali longle, dam longle pen komatsi kedam lang, komat keche ahem kali ke. Lasi haladak kedam nang akham ke pensi itum hanang ketheng nangkechok nangkekhang halason angdeng nanglelo. Lasi halabang ningduklo. Lasi halaso along abangke neli ethe si puji konane konane ke dak ke hai Doctor Tuliram Ronghang, alangli ta konane konane dak kacherap do pu neli pu ingtung athe pi apot ma pulo tangte alangli atoi ani avepin pulo alangtum klem ahe. Alangli jongsi dei netum akhei netum amonit rai nangji pu jongsi vang pulo tangte jongsi atoi ani jongsi alangli jongsi netum arat netum akhei aphan nangraipi nangji pu pusonte pini la-an angdeng nangketur nangsakpi epai apurun arleng saru aphan oso char bakchot ketheng kechok. Lapuson blank phar nang aphrang aphrang ani klemkledetji pulo. Kopilo la-an kechokche kethe kedo ke. Lasi isi pen ningduk kethe thunai abangke. Pini itum Karbi Anglong along Karbi DC kechengsi lo dak kangkang nilong pu. Itum aphurun aphurun. Pini anta chiklo jonso dak kangni pen pini anta poho karbak alangliphan man kipi pini an ington tila. Pini arni alangphan karcho ning arong achipi pini social media along katheklong alangphan ning karong achipi pini Karbi Anglong methang dima methang a-DC methang abang putung puan pini anta hamhila. Tame pini methang amuluk dokoksi pini laso angdeng nanglero. Karbi methang a-DC pini ahemtun along law and order kapahem pu abangsi alangtum kedo pini laso kesung chechak nang pulo tangte pini Karbi angbong kedong bong pise le dolang. Karbi atum kachinghon nai kacherai neng apor ta pini koson konat angdengsi itum nong kelero. DC methang a-DC puvoiphit tame la ingsamjin anta council chedam longle pen pini council kachedamji pu ajoine pen itum nangketheng nangkechok. Hele pen nang aphrang nang aphrang nangkephlung nangkesak nangkedong pulo tangte komat aphansi itum chok hathai dolang. Pinpur me, Paipai niphai 6 arni, kedamtang arni pen kejongpontang Karbi tangte Karbi pu kachingrum pen kachesongji aphan Birla Sarada LP School pathu aklam alongsi chingrumponlo. Labangso ateng anerlo achitim apor malom Birla pen armu chejengsi council along ultimatum alo kepajirdamji aphan damlo. Armu kachejeng pen kehang ketaram pen kechenglok democratic aron ateng pen kachesong ase angtong chepathelo. Labangso armu kachejeng atum aphan CM bungalow adung Amlapatty along police CRPF atum inghongsi khangdunthiplo. Labangso kekhang ahut chetorkolo. Laso kachetorko mate council along an pali longvek nangji pu ajoine kedamji aphan bor-i ahut rat asai kam mate police CRPF atum pen hele ajai akejoi ke-ap pen kechenglok lathi charge pisi democratic aron ateng armu kachesong atum aphan ketheng kechok pensi paprat phunlo. Laso aphi kachesong arat atum Diphu Rongnihang along chingrum thusi dharna ingnilo. Laso along tame police, CRPF atum tondun thipsi angbong setame alanglitum ingsamjin pen chesonglo. Penang an apor aphi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang monsam pen kachesongbom Rongnihang along an paledunlo. Laso ahut kachesong asai kedeng atum pen pinpur alo mate ultimatum tame CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pajirdunlo. Police arideng pen areng kesotang arat athengno si CEM Doctor Tuliram Ronghang kedamphlut ajoine ajahak aning kipung arat atum isi hini alam pen ajok CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chetorkodunlo. Laso ajoine alomso aphan ke Rongnihang along ta soluk sodak atemon kedoji asonsi angring dolo. Bonta aphi Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen isi hini alam ningje tekang pen damjuilo. Laso aphi District Administration atum pen kachiningri ateng pen kedamtang Paipai niphai throk arni kangsam kachesong tame ingtonkoklo. Lake kachesong kepajut kalilang, pini pensi puthot ingsamjin arni hot hepin pen kachesongji aphan ta Angtong Ingti pen kachesong rapet arat athengno pangdakdunlo. Pinpur thume penang an atum aphan police atum nep ingnangponsi police station along bidamkoklo. Lapen kedamtang Paipai niphai throk arni kangsam kelothuji alam ta do seta long-et lone long-et elang lone klardak alam longdundelang. News report, Karbi Anglong Live. Khatkhati Police Station angkang kedamtang Paipai niphai throk arni anerlo apor malom Khatkhati Gautam Bosti adung four lane atovar kaselam amachine aphan scooty kepatong ahir kangtangrak ajok adim along inut apran kedam lapen inut ahir ingtangrak pen areng ahu keso pusi birta ripdunlong. Birta kelongdun ateng ke kedamtang Paipai niphai throk arni anerlo apor Khatkhati Gautam Bosti anatthu pen Lahorijan Sunday Market anatthu kedambom ihum scooty NL7 EB 2999 four lane overbridge pen arleng kesunbom ahut four lane black topping kaselam-i amachine aphan kepatong ahir kangtangrak ajok scooty along kachethapdun banghini angbong pen inut Dimapur Burma Camp along kedo Gaikhamlung Thanmai asopo Gaothaochiu Thanmai arta ningkan 22 abang adim along amat apran damjuilo. Lapen East Dimapur Burma Camp Raigailong Colony along kedo Bijoy Singh asopo Ranjit Hojai arta ningkan 29 abang ahir ingtangrak pen areng ahu solo. Khatkhati Police atum arjulongsi adim an paledun pen areng keso abang aphan Dimapur Hospital along anponsi keso langponlo. Lapen kaprek ason kedo anta police mate raikom saikhi atumsi cheparidengponlo. Lapen kithitang abang arpum aphan Diphu Medical College and Hospital along ansi postmortem asai keklemji aphan sai dengponlo. Jongpon sinang kedamtang penang an aningkan malom penlo Bokajan along ta postmortem asai keklem adim donangji pusi mangponlo. Bonsitame pini arni anta Bokajan MLA lapen Karbi Anglong Autonomous Council along Bokajan LA angkang pen EM lapen MAC atum pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council CEM angno kapinpur ponpedet abangsi manghumeme alam. Athe Diphu an postmortem aphan kepon kevang aphan sungkrung titi lapen apor alam ta nahok o titi. Lasi labangso kesung pen Bokajan LA arat matha ponra postmortem adim thikpi asonte mesenji. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Thengpi thengphrang pechan nangpo, thengpi along pensi kereng-et api atum anke tomon akenangsot. Lasonsi Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CEM amahang kethek arni pachetongdun pensi thengpi arong ke-e ajaimek pamanpon. Kedamtang Paipai niphai throk arni, Lakhai 22 Sarupathar MAC constituency arlo along prekjam prekjam adim along thengpi aklimso ke-e ajaimek pamanpon. Labangso thengpi arong ke-e jasemet ajaimek kedengpon ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang amahang kethek arni mate ningkan 52 kechok arni pen pachetonsi prekjam prekjam a-school ahem ari ari lapen rong arlo alom sitame eponlo. Bangso amei kepaman pon along Silarson Rongpi, Board Chairman Karbi Anglong Autonomous Council lapen rong along VDP meiphu lapen chunbang anparta school along headmaster, school a-osomar atum penpen thengpi aklimso eponlo. Lapen halapu BJYM Sarupathar ameiphu Anil Tokbi lapen ari sangho atum pen chepatirpi ponsi Japralangso jutang aklam along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang amahang kethek arni along pachetondun pen thengpi aklimso ke-epon abirta riponlong. Bangso amei along Silarson Rongpi, Board Chairman Karbi Anglong Autonomous Council, Simeon Rongphar, Sarupathar VDC Chairman, Lokhiram Rongpi, BJP Sarupathar Mondol Committee ameiphu, Raikom Terang, Mondol Bey atum pen kechenglok penang an arat atum cherap chetodun pen kadokave Sarupathar constituency arlo along rong 500 athengpi aklim eponlonglo pusi Silarson Rongpi, Board Chairman pen thanpon. CEM alangli amahang kethek arni. Lasi labangso alangli amahang kethek arni nelitum tame ning arong chipidunsi, peda apor pen BJYM pen tame isi program kedeng do. Halabangke cultural complex ahem alongsi, ai boundary alongsi thengpi ke-e asai klemponlo. Halabangso asai jutdet pen aphi puthot nelitum aphan bihekoi itum kachinghon local MAC alangli pen tame isi ning arong chipidunsi alangli itum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli amahang kethek arni lapuson ning cheparongdunsi Sarupathar angkang arlo prekjam prekjam adim, bihekoi non itum Paklangso along, labangso LP school along, labangso thengpi arong ke-e asai klemponlo. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Lakhai 22 Borjan constituency apharman Borjan havar Karbi Jutang Amei pen aningkanvang ta Karbi Riso Nimso Rong Aje biponbom vangbomsi ingdeng 31 ketalon nangchoktanglo. Thirthip alongle kave ajok penang an akesung akatora chechakpon nanglo. Bonta nonke lahai akesung pen chepajokji aphan aningkanvang ta elongvet kethirthip adim alongsi kebiponji aphan Borjan havar Jutang Amei atum pen bor-isi Hidipi Longbui Timung ahavar keparlo Dillai Sarihajan atovar chekoinot adim alongle alongsi pathirthip aphan pangthekponlo. Paipai niphai 6 arni Forest Department lapen Land and Revenue Department Diphu atum pen adim along survey klemponlo. Laso along Land and Revenue Department pen SK Nogen Timung, Mondol Romeswar Terang, Forest Department Bokajan Eastern Range pen Forester Rostom Timung, Kensing Timung, Forest Guard Run Rongpi, Borjan Jutang Havar Amei ameiphu Janasing Teron, chunbang Jonasing Tokbi, rap chunbang Johnsing Ingti, dunmeiphu Sarthe Killing, Organizing Secretary Desoi Teron, Finance Secretary Chris Rongphar, Kobongl Bey ASDC Tiripi Klembang, Labour Board Chairman Khorsing Timung, KRAA Tiripi dunmeiphu Vinod Ingti Kathar, rat asai klembang Chandra Kathar, Kolomsing Terang lapen penang an manpeng kedo kethe keding atum chetongdunlo. Janasing Teron pen kepachinipon ke kedamtang local MAC Longki Timung kedo ahut pensi thirthip alongle kedoji aphan klemponlo. Lapen non an asai kepatangji along EM Surjya Rongphar lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang Council pen nangkacherap cheto pen ajok ke klempon ason chunponlo. Lasi pining 2024 apharman Borjan havar Karbi Riso Nimso Rong Aje lake non akimi achatai Vojaru aklam Hidipi alongsi biponpo puta than pachinidun. Kedamtang aningkan ilitum Borjan along kemantang speaker kehai Longki Timung akai ahutsi ladak abang nelitum so chatai abang ke kelakpon chenglo. Lasi holo sitame non ason adim aklong ave office tame nelitum ining arong aje kechebi pen dak arat atum aning karong pen hacha chatai ithong ke nelitum dak dunkanpon biponlo. Lasi pini sitame laso ateng an abang ke ladak sorkar atum abang ke ladak abang ke sorkar pu alongle dokok apot ilitum dak laso ajakong chelongji aphan abang ke thirthip pen isi klempon nangji. Record party abang ke mesen nangji pu ajoine pen ilitum allotment ke-enji aphan klempon bom. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Korkanthi BJYM Mondol Committee atum rong 100 sose thengpi aklimso ke-e pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ningkan 52 mahang kethek arni ketalon dun. Kedamtang Paipai niphai 6 arni Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Doctor Tuliram Ronghang amahang kethek arni amen pen BJYM East Karbi Anglong District Committee atum kapinkhat ateng pen Korkanthi MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso lapen Mondol Committee amaiphu Doloi Ingti atum bidi sore pidunsi Korkanthi BJYM Mondol Committee atum ta rong 100 sose athengpi aklim edunlo. Korkanthi BJYM amaiphu Rajiv Killing lapen kongchunbang Aditya Ingti atum japonsi BJYM a-team pen Tekelangjun havar kedo Tekelangjun LAMPS lapen Tekelangjun Higher Secondary along anparta hithi malom thengpi aklim eponlo. Lapen lahai ke-epontang athengpi aklim kepareng-et pen kepathelongji aphan chelangdunbomji puta thanponsi mesen pen thengpi aklim ke-e asai pechunponlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sir amahang kethek arni pachetondunsi Karbi Anglong District Committee Bharatiya Janata Yuva Morcha President Sir Jiten Bey nangpinkhat ateng pen nelitum Tekelangjun along avenue thiksi nelitum pini rong 100 nedo athengpi epon-iklo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, arni kimi.